Kei te whakahē te hapū o Ngāti Hurunga Te Rangi i te hiahia o te Kaunihera ā-Rohe o Rotorua kia hangaia e rātou tētahi huarahi hou ki runga i te whenua o te hapū. Nō te rangi nei i whakawhāiti atu ai te hapū ki tō rātou marae ki te whakatakoto mahere e rāngona ake ai ā rātou whakahē e pā ana ki tēnei take. He hui ā-hapū, he manawa wera. Koinei mātou e whawhai nei na ki ō mātou whenua. E takariri ana i runga i te hiahia o te Kaunihera o Rotorua me te Pokapū Waka o Aotearoa ki te hana rori hou ki runga i nā whenua Māori. He huarahi e haere whakarara ana me te rori matua o Te Naai, mai i Puarenga, whakawhiti atu i nā whenua o Nā Puna, haere tika atu ki te taunga waka rererani o Rotorua. A motorway is not welcome in our backyard or across our, our land. Te take he tata ki te 40,000 waka ka haere mā tēnei rori. He āhua nei ka nui ake hei nā tau e tū mai nei. Ko tā te Pokapū Waka o Aotearoa me hana huarahi hou. Nā, e hiahia ana mātou, me haere tonu i runga i te huarahi nei nā, e mōhiotia nei nā, ko te huarahi Te Ngae, Te Ngae Road. E kimi rautaki ana te hapū o Hurunga Te Rangi me pēhea rātou e aukati ai i ēnei mahi. Nā, mā mātou hei, hei, hei titiro hei pēhea ana te āhuatanga o ngā, o ngā ture hei whawhai i te ture. Waiho mā te, mā te ture anō hei whakatikatika ngā āhuatanga e pā ana ki te ture. E toru wā rātou mahere hana rori i tēnei wā. Koinei tētahi, ko te tuarua he whakawhānui rānei i te huarahi o Te Nae. Kāore tonu tērā i pai ki te hau kāinga. We are prepared to go into battle. Kāre te pokapū waka o Aotearoa i āhei ki te kōrero ki a mātou e pā ana ki tēnei take. Rapaera Tawhai, Te Karere.